Welcome back to the YouTube channel Malawan. Cameras tikudziwa kale sinditu pano pa tipasene kuma update after a long time masifika busy and then mabe pano pa tipasene ma update tuone kuti tikuendera patipo. So nkhani yakulu zimene zikumveka kwambiri tiyambire pa nkhani kuza ndi economy ya ku dziko licha la Iran. Aliyense ndithu akumayankhula pano pa Iran pano pa ndi ayinyetsa mbaka nkhani kuza ndi ndalama yawo ili yafuka pano pa economically zimene awapanga pano pamoti ena mpaka bafaniza ndi Malawi bwala ko Malawi pano panapo kuelekeza ndi Iran ndi Malawi bwala ko Malawi ena akutero choncho. Iran's leadership is under pressure, like on multiple fronts. Iran's currency has dropped to a record low of more than 2 million Iranian's currency is just $1, which means Malawi is better than Iran. If you have 700 naira, you are a millionaire in Iran. What superpower? It has to drop further to 1 billion. I think it is a lot deep one day to do this along also line. Kumano just Mungu banga understand kachinthu kamodzi kana kake. Nkonena kuti dollar ija chombera Malawi ndi Iran sizingafanane. Okay? I mean tali kwambiri. Civilization ya Iran iwo are civilized like kwambira kale. You understand? Even this before America. Yeah, civilization ya kumina kucho. Mpaka check history. So kompali ina chimene kutimvetsetsa kwambiri ni nkhani yokhuzana ndi sikuti chifoti mukusintha nde mukasintha ku dollar ndalama yanuyo nde kuti ikupasani ku ndalama yabwino kusiyana ndi dziko la Iran nde kuti inuyo economically muli bwino. No. Nakamba kwa nkhani yokhuzana ndi dollar kuti ikubakiri poyamba imabakilidwa ndi golide poyambilira. Imabakilidwa ndi golide ndifake imakhala international, right? Superstar dollar, international superstar drama ija. Ali sama isakasaka foti kusali kwa dollar ijayo not kuti kusali mkali mwa dollar kema kumano zinali zoti maiko mukanyamuka kuti kupita ku America kuti kukapereka dollar ija kukapatsa ku reserve bank iwaja amakupatsa ndi golide ndithu golide wenonoja. Then after anapeza zoti anazisintha zimenje sobano mu 1977 jakuti 1970 anazisintha zimene zijazo Secretary of State nthawi imene anali Kissinger anazisintha kuti basi ikhala backed by God komano by faith. Tizingodziwa zoti ndrama iyi kuselekwa kuti golide komano not God mukamutenga ngati imene amatengera before anthu, right? So ndrama ndinakhanga tsopano ikufuka anthu sakuifunanso ngati internationally, you right? Inali dominance imamangirira pena paliponse chifukwa kuti ndi ndrama yokhayo imene inali ndi golide weniweni. Fa ndrama ija tinawuzana kale kuti ndrama ija ndi golide imeneja poyamba anthu amagwirisana golide, understand? Akamagwirisana tingozera akamagwirisana kachimanga chani amatenga golide wenonoja kumapatsana. Then anapeza kuti anasintha issue yoda tizinyamula golide nthawi iyayi komano tipange chinthu chimene chizipanga represent ngati kuti ndi golide. So meaning kunena kuti inu mukakhande 5,000 kwacha. So in reality zimasanyiza kuti inu yoku bank ku reserve bank kuja muli ndi golide wa 5,000 kwacha. You understand? Komano I mean basi anango chikhazikisa kwa suno ngapito ukatenga golide uja kumene kuchako ya kuti ndalama ndi ndatenga mukamwelenga pajapo. I think Dennis Mahara nawo kusasa nthawi naye kuti mukawelenga paja mpandrama pajapo pali ma promises amene awo ndithu. So anyway zinthu zinasintha dollar ija sikubakilidwaso ndi golide and chimene chikuchitika nchonena kuti apala ngotha zaka zitatu, right? 1973 ndio mena ankapita kujani ankapita ku Saudi Arabia ndikaopyeza kuti madolo ife timamenya kuposa lese pa dziko lapasi pano ndalama yanuyi, right? Ndalama yanuyi anazo zoti mafuta anu inuyo mafuta anu muzigulisa madolazi. Mafuta anu muzigulisa madolazi. So maiko ose amene akufuna mafuta ndikuti akuyenera kuti apeze dollar.
tamvana nepo. So meaning ngono zoti sakugwisa zachiro za gold jamuyike kayo komana akuyuza dollar. So dollar inakhala ngati even ku Malawi mukafuna kugula mafuta mmagwisa kirani. Mafuta awo ndi ku Saudi, mafuta awo ndi akuchoka maiko achiluya, ena akuchoka ku Venezuela, sakuchoka ku America mafuta aja. Koma still you're looking for the dollars. Mukufunikira madola mupeze dollars. Chifukwa chani? Chifukwa ndi ma agreement amene ana asainilana. That's why pakamba zoti ku Iraq kuja ku Iraq mafuta awo ndrama zawo zimapita kuchani? Zimapita ku America, zili ku Washington. Chifukwa chani? Chifukwa iwo akamagulisa mafuta awo aja amawuza kuti muzigulisa dollars. So dziko la Iran ma agreement amene awa linati zoposa zimene zefe zimene sitingapanga nawo zoti zigulisa mafuta dollars like khanga lopanga ma agreement ndi ma Americans ndikumati bela chifukwa Iraq iyo imachitika kuti ndalama zija kuti akazitenge amene kuti azipereka ma reasons penaso amathesa kuakanizaso ndalama yawoyo mafuta awo ndi awo adziko lawo chapa. So maiko achiluya onse ajawo mafuta agulisa dollars. That's why anthu akusakasaka dollars. So Malawi kuti idere na America ndi anena kuti madolo tawapasani ma sanctions, right? Tawapasani ma sanctions kombali kuza ndi mafuta. Ndokuti Malawi zimvuta kwambiri, you understand? So ndipofuna kupanga comparison yapa. Iraniyo payoka, Iraniyo kuti ipeze mafuta, kuti igule mafuta, ikuyenera kupanga chani? Pene pali nkhani pene. Right, sikufunikira madola. Iran sikufunikira madola kuti igule mafuta. Chifukwa mafuta awo ali nawo. You understand what I mean? So you cannot compare kuti baba Iran ndi what you call so meaning kwena kuti Iran ndi mafuta. You understand? That's it. Iran imapanga produce. Iran kayazidi mapanga yoka. Kayazitani mapanga yoka. You understand? So mamove amene ma Americans akupangawa. Mamove osewa amene ma Americans akupangawa. So kuti yes apanga affect komano not as much as how it can affect Malawi. So kuti zingafike poti pakana ngati mmene Malawi. Fa Malawi ili chili chose. Kuti apeza forex amadalira yani amadalira alime foja chanchani ngongole pakuti you understand? So dziko la Iran ndionena kuti iwo ali ndi zinthu zimene zikufunikazo. Iwo ali ndi zinthu zimene zikufunikazo. Tamvana mnepo. Zimene zikufunikazo iwo ali nazo. Simple. Yeah. So this is why pali zinthu ziwiri zimene zichitika. This is why foreign minister wa dziko la Iran Abbas Araghchi zimene akukamba wazi kuti ma Americans kuti tufata anyese nkhani kuza ndi za economy yawo iyoyo waitchula kuti akuti this is old flap movie akuti imene yankhala ngati film yakalekale koma ni yolephera inalephera asanatulutse like film chokuyipanga yakalekale kuipanga koma nkuzuti inachita poorly like inakanika. You understand? Abbas Araghchi na choncho sila kupanga moko ma sanctions amene akupanga apawa. Okay? Ghalibaf amene ali speaker wa nyumba ya malamulo ku Iran wankha kuti yani iye wona kuti akuti izi chifukwa ife ma partners athu amene amatigula katundu wathu zinthu zathu talumikizana nawo kale aruza kuti sazitengera zimene akamba Trump. Iye wankha choncho. China so yakambaso kalesa kuti imezi siyene ife actually. So mimi ngona zoti Iran sokuti ikusowekera zinthu yayi. Tivane panepo. Ma resources yo ali nawo kale. Akungwale sangati kugulitsa kupanga business ndi anthu ena. So ma resources ali nawo kale. Tivane panepo. So propaganda iliyonse imene ikuchitika
yofuna kukhanga kuti munake makuti sikuti kuyamba zinochitikapo kalekaleso. Nkhani yayikulu nno kuti akuluwa nkhondo yakanika kuzida yakanika iye napangakaponso zinayakanikapонso nthawi ya Obama mmene yankhola even anthu akuyirani. So sakutekeseka kuti makuti akungoti iye asiyena amene za nonsense zimenezi. Ife bwana ife bwana kulongosola zinthu zathu. So nkhani ndi imeneyo guys, thank you so much. Malawi Cameras.